Malole soifua manuia e lau sunga le ataua. Ia, ai mua na whaantalo whaantulo tātou tunuu. O lo e mapapa au i le tunuu le nei o te roa. Pa ia lava lea e atu mua mapule i tu au maa lantaua inga le taima le wa au fonti tama ma ainga. Ia, ainga fo i matama le anga e pa ia tau ave, ma malu tau ave, mauta tau ave, ma lawa tau ave. Ia, e sili o na tupua tausi tau ave, Samoa. Ia, i le atunu le nei o Aotearoa. Ia, ai sili o na whaatalo whaantu le pulenga le tāntou Radio Samoa, a mata mai lawa le whionga i le pulisili. Ia, whapea foi i atulanga whalupe, ia o le nei ala leo. Sili atu le nā, o na whaatalo whaatu i lau sunga le ataua. Pa ia e alfa o lii, le toa o lii, ia tausi wātele le whongalua i tūla whale, ia ma upu le whale manono. Ia e whangtafo i lau o whionga le uruai. Ia le uruai e lii. Ia pa ia lava le a le fio le mtua ia te whae ono. Ia a fio ia sase lua ia asima patu. Ia pui malu le whonga manongi a manu mata mapua. Ia fuata ma le nofo ai tua inga. Ia ma upu a ia le tupua i malai fatu. Ia e whatalo fatu fo i leanga o lau o whionga le matua le wha mausili. Pa ia lava lea e a le suo ma le toa i lono fo vai loa ma lono tala na atoa. Ia whafonga iai Samoa. Ia a whio ia mawala i vau ma lona a inga. Ia lau o whionga le matua wha mausili. Su taitum se yuli. Ia whapea fo i pou fitu. Ia o le fale mali e toa. Ia ai le va eu tofi fatula fale lau ftelinga sa vea. Ia leanga e whaingita ia me whio ele maupu. Ia le matua ia tinei talanga. Ia whapea fo ia le nofo ai tua inga. Ia ai tainane fo ilo nutele. Whaingita ia le pa ia le suo ia e lua. Le tau fia mauso ali. Ia pola pui le ftelinga ia eva i malompa uma pala ai. Ia ai sili le nā. Ia o le whautautanga le nofo ai tua inga ia salua fata. Ia malo le soifua manuia. Malo fo ele soifua langi mamae lau fionga. Ia o le ua whaima fonga mo o mia le tunu. Ia o le fonga mua le tātou Port Kalame o le Tanoa Ava. Ia le lita e au ma le usu a lele. Le usu whaaloalo le tātou liti o Samoa. Ia e peo na ia le whiwhinei ma le whaafonga mai le tātou tunu. Ia, malo, Teleiai. Doctor, alo le soifua manuia wai le toi tau whailo. Ia lau fionga o la ua si le fia uba. Le lua Port Kalame o le fia mai ma le Teleiai ia tetsia. Ia ai tau na whaatalo whātu. Fo i mau whalo whātu. Ua lewa o na nau e maua se tā avanoa. A lela ua upeo na uwhai atu le teimu o sola le ua tātou whailoa i umai nei. Ia o whaamrianga le au maua nā. Ia malo fo le soifua malo le balanga i lau whianga le rifo mai. Ia whaamalo le soifua i lau sunga lo whaamtua tumu ia le tātou proklama le Tanoa Ava. Ia whaatalo whatu fo i paanga o lau polokalama e mese i a Samoa lo o maua i al tātou whasoa i le neitu lao le aso i a whaaftei le tua o tātou mafuta i a mamau foi le avanoa i a e mawhai ai o na tātou whasoa i le polokalama i le aso. Malo whaaftei mole sila fia Teleiai ma lau fionga i le rifo mai. O le Port-Kalame le nei o le Tanoa Ava o silia i le lua se fulu mon tupu tausanga. O le mafuanga na whaingoa i o le Tanoa Ava. O le mafu faufu i lea ia i tātou ma le tū ma le anga Samoa i aso. E anga i yuta i le enga ngau le vau a fo i mai. O na iai la ia leo le tau le lea. E sau e whaasua le lau laua. Tamali i mawhale o polu o fo i mai i a lato. O i la i le Tanoa Ava. Lea ua poto ai ia le au whai ngā luenga na ua fo i mai le vau. O i e palu umai ma ta upua le tunu, a male nu. Ia ona whapena lea, ona whaasoa fo i lele le tūlanga. O mea o le a lote i lea sunga fua o le nu. Ia pe o le au le nā o le mafuanga. Ia o mea le lei ato ma mea wha le lei e palu umai i. Ia ona whapena lea, ona posi a wale manui o le nu. Pe ole aunga na lai ona whaile nei Tanoa Ava. Ia amba ua nawi loa lava e le tōtele tau muli ai. Ai o te whaaftai i le so. O lea ua tātou nuti mea whaatasi. Ia ma tātou tala noa ai fo. Ma lolo malanga. O le wawai atu.
tau no mai lau tau whai ngā malanga nafiu ia malau fo I whaalawi loa Teleiai o no le wha moi moe o le whiriwhiringa le atunu. E sao noa I le tau mafutanga le pō na pō ma wha solo atua ia nisi fo o matau. Mal wha loa. Whaftai le ataua o le me moni mal wha maoni a le whiatua se wha amtelanga. Ia e toi wha whailoa I antu I sunga I whenga inga taulangi. Ia o loo whawhale le malu ma whamutia ang yangi. Ia ma whaatuna paulia I le tanto tunu le nei o Aotearoa so se whatawhai taulanga I whia. Ia whatalofa atu fo I le tu malo whale la tai ma sa mtau. Pa ia ma walunga ia le ainga tau e tasi li isa veo o Samoa le ainga tau a ana malalantu tama. Ia fio foi fa fito le tanga loa ia su fa sa valu mo na inga su to I va na fa fie ia inga ia ngalu e fama tu lo sa longo ia tanga to le vau ma upu va no fofia ia ma malu na fa le la tai tene foi ia si o matunu I sa matau a fio fa ri fie me ma le tama tai o le au fie me ma le tama tai sa fa inga ia le menga ma no fa tu inga ia ni wa pai o tupua ai tele ia upu le liu o le nganga fa aftai le ataua ile fa malo mai ma le si mai o le fala singa tai le pa ia lasi o le tu malo se upu foi e masene le au failotu fatu atel tonu ato mai no vai mandila o vava ia tona po ma tau e sulo le tino e lua upu no mai ante la ngona fa tau va la ngona maula lo loto aisa awa o aitele ai wasi mai le fala singa tai le tu malo o aitele ai wa fa malo mai ai ia le tu malo ma le nganga fa aftai a mata mai le fionga te fono le ftalinga ia la ver ftalinga lo fono ia po le po le uso fo uta uso se tasi o tangata na matu tupu maola fa tasi ia tulo na tanu ia puto matu fanua le pito nu o vai la vea I sa matau ia le tofa ia lo fono al pati le fionga le la un fausia ia misa le lo le committee sa tu fa tasi ia le nei fa mo I le luva yaso al meno va vai ana pole ia taua wo ai lo matutua wo mai world year wo mai malo matutua ia o mela sini na ma lie mata ua fo ila va vai o le fa ma po mea wa upu fo I masani tato e matua ale tu ula matutua wo va vai tu na po wa ta va vale lo matutua ila lo floor tax o ia ta o mai ia tau le matua lango e le tu malo ia wo tinga na fa le tonu au isi lo matutua a wo mai la wa lava ta filfili le ta o mai ia tau lo la tu lango ma lo si ile neiva mo pe on tu ele loma ia alfa inga filfilinga lo tanto tu no mal fa lo ali la malo fa tai wo tato le a fatasi le po na po ia sanga ia tu fo I le sauninga fa le aingo stasio tato to mal telenga fo ia pa ia po le sunga le tau pa ia sa tumu ai la vai o ia mai o le ala le nao le tātou le whenua ai o lo uwha moi nga uma le nao lo te lenga ia lo I fono. Ia ma le tō tele o le tātou a inga whatutua I le tua Samoa watasi I lunga nei au ki lani. A wai pe o le tātou a inga le nae tua I aipe a tau nu mai whai ngā malanga. Ia ai mai se lava o tau o sui tau wāwha o liori mo I tu malo. E le alo lava ia le tātou a inga. E watu e lango le wha moi. Ia Ei tata le no mua I la auto savalinga lea na hanga I nei ma whetalo loa I lea tunu ua toa. O lea sa ufua I ai, fo lea wha le mafau fau. Se te mua le ua auto savavali ai ma o I lea tunu ua au ma lu manongi o le lolo. La sa ufua I ai, se mea fo na o au ina mai ai, ia po o se vaenga fo I o le ateu mau I lo fatu. I lo tau whea ngai ma lea tunu ele ni tamuiti lea ua tau wanga I lea tunu atoa. Le ia taua mal wha fasili le nei tu la le fiafi. Ai le I talia I al fasili lea. O te whaaftai le whionga le te fono le sunga lau le male tō mo le tō whanai. Dila. Ina ia mawhai o na whetu na I voi le le mwhea ngai lo tātua tunu o lona whaatei te inga. Ina o le asa unil vaenga whaupwhai e malanga I le tātua motu sala whai. Sao noa te fono. O tātou tu mua la whea ngai masala whai. Ma o le wheiloa inga le na masanile tunu. A mai a lua vai aso. Ia o na si maila ia lea o le tongala wa pinga al vaenga whaapufai I le motu I tu mua o le a whea ngai lea masala whai pule ono I sala whai.
O le mea moni ma le wha maoni le ataua. E moni le lei ia le saunoanga. E le sua se lolo i se popo e tasi. Mai nā au manongi. Upu foi masani ilo tātua tunu. O le fausa mu tele mau ai fi ngota. Mai o le vaa na fau tele. O le vaa foi na awa ina tu itai e le fai. Ina ua ta milo le vaenga wha upwhai le lua vai aso i sala whai. O se le foi le wha peritania. It's quite a great experience. Ele nganta mo i lanto wa sui wha o li fau e la iti tau sanga o le soifua. Ia a o mātou fo inei wa levo ne whtalo loa i le nei meo le tātou wanganu ufa Samoa. O se matua lu inga tele, a onga tele, ia awa me vui masa nefa ya onga. Everything is learning. Mai o le matua tele la o ina. Ma le o onga Samoa ina ua ta milo le vaenga wha upwhai i le lua vai aso i sala whai. O le si mea sili na tā ua ia te au le ia taua. E le ai se afio anga masei tu malo e tu ua ia tama mau sange tali tama ia le whao tanga ma le tō whao lo leo ai tu pua ma malai. Ma o le mea moni ma le wha maoni o le nei sa whea ngai ma le tele o awa wha pe fo i le whionga ia nonu o le sui whao lioli o le tu malo vai maunga tolu. Ia sa ngafa lava ma ava ona pe e foringa ma ue tino laiti. Sa o whaia lesi vaenga, o te matua mau ia o tau au le au whaatau le lea. O na pei o tangata vai ma o le tanto o le au ngā lue nei tu mua. A le mea no umataua, e le ai se tu malo o tu ua ia tama le whautanga o loo iai. Ma al whaaftei tele na lo ua ia sui tau wā, ma lo sui whao leoli ina ua masi il vaenga whao whai sa la whai. E matua matautia, e matua le lei, e matua mantango fie, ia le tō whāma le whautanga o leo ai tu po tausi ma le telo malai o i tu mālo e luas fulu o salawhai ma o le mea tele lena e le ngata mo wa ulawa ia ai mo le tele o sui whaolioli o lea ua fau o lanto wa ia ai alfa ngā filfilinga lo tāntu o tunu ia o le tali atu lea ma le whaololo le ataua ali le va ia tau te whetaloloa i o ia a e mātou pōle whala ma mātou tāputapua i atu i o tau whaiva. E se fo i le momomo le loto e le vava i atu. I le tau sangi mai a ta māmati nā mātutua ia meise le loa o ta ngata ese. E o mai tau te whailoa i ia mawhapena fo i ono futa i le alofa. Lau whionga le li fo mai. Sa e malanga whapitoa mai i tutuila ma le motu i sa e tāpua ia whaiva o le Teleiai Teleiai ma sāwa wali whaatasi ma ia i le nei fo i a whamoe? E moni leile fsili le a taua o le tūmano sa matau mwhala tai o le tasi le o sui whawai o le tātou ainga o le whātou tua i le tua sa mo o tasi. Ia, mai po whea lava e anga iai al tō whātele e ia walo o lo uso matua o le li o ainga. Ia, e tau muli lava o na o le moe mitinga ina ia saofia se sui o lo tātou ainga o le whātou tua i le tua sa mo o tasi. Mai le tu malo o whale lātai ma sa matau i le whono usu a le tunuu i le pālimene o Samoa. Ma la fo le na la i on fa wa pe le langolango i le tatou a inga ma le vanga fa fai ia ona le ngata o le fa o fina o le manu lo ti ma le tatou na vatau ia ai o le ava noa e mafai ai ona fa soa i le tu malo ai me se lava le tupulanga lo vaoa ia le taua o le sila mamao I se isi foi vaenga wha upu whai e mawhai o na tau a veina o lātou whinangalo. Ia mo lātou mana na tunga. I le tūlanga e te tau o na ta oto ai ia vaenga o upu whai o malo i le tātou tunu o Samoa. Mea o le alalina. Ia e ai filofilo e lava ma nuti mea whaatasi malu tātou a inga. Ia o le fast. Ia ono le talitonunga. O lea ua ave atoa. I le manatu le nei, ia o le vaenga whaupu whai, e alolofa moni a Samoa, mai o le vaenga whaupu whai, e mawhai o na taua veina le atunu, ia i le mamau e mawhai ai o na ausio lato mana o ngai so se mea. Alo whaftai sau no, Teleiai, e leo se vesili fo le whaolo a tau ai se manatu. Ai nao na toe whaatepa i tua i le tūlanga sa i le whete ena inga.
e le sao fo inga mamalu fo ia whalalatai ma le rātou whanonga. E na ia tapu ele o whalalatai e le tau no o atu iai lau tau whalawi loa. O le aso tal tununga i lo o tau vānu nofo ai ma le whaleru o sama tau ma whalalatai i lea fo i whamoe po lea fo i langona sa iai. Le ia taua o le memonia ma le whaamaoni o le finangalo tūtasi o le ainga taua ana. Ia po le finangalo tūtasi o le whalifito le titanga loa. Ia o mea masani e lava ia le nofo ai o le tūmalo. Mai o le moli mai o le fionga. Ia ele o se mea e fau ia te au le nei. Il mātou fo i nofo antu le mātou wha le lua o mātou i sa matau. Ia ma le mamalu i le pa ia le ainga taua ana. Ina o antu ia le fionga tūtasi ia le ainga taua ana. Ia o tulou le whaafonga me le tātou tunu. Ia o lai tungala wapi ia le vanga whaapwhai la fionga manasi. Mai na mawhai o na maua ina o le a afatsfutasi le pō lea. Ia mai sa au talo ai le tua. Ia e iai teimi e sa wai malama pe foi o upu o le tātou tunu. E le pō pese nuu. E iai le teimi e sa wai malama o nuu. Ia mai le whauri uli tō pe fina ngalo a fio anga na e te sila fia le ia taua. E iai le teimi ia e mai iai lao le leia le tua. Ia e to e fasila wha iai peitai la inua te liu mai ia le tonga laua pinga le lua vai aso al vanga wha upwhai. Ia sa maua. Ia ua matala ia senga te whale ta wala ma ua tafa fuli fina ngalo le whale fito le titanga loa. Ia ina ia te tala le palota. Ia mo so se vaenga wha upwhai. O le vi inga le wha fo i le tua. Wai pe ia na u tala no antu le ia taua. Ia e iei lava le teimi o le tua mo le tangata la tau. Ia mai tōpule pēr le tua. I lana wha soa. Ia ina ia mawhai ai. Ia ona maua se whai ngā pālota file mu. O se whai ngā pālota e toa malie. O se whai ngā pālota e tāofi pēr le umaya. Ia ma se whai ngā pālota e olo pēr le fua. Awa mea ane nei mea o pālota le ia taua vane. Le whaafonga mea le tātou tunu. A o fai ia ma mo meo o so tanga o ainga. Le mena silina tāua ia te. Ia pe ia upu voi masani i tātou tū la fale. E le toi muli a uma ese so tanga o tātou o ainga. So tulu. So tulu ia so tanga o tātou o ainga. Awa le mea monia. O le fale lua o fale lantai masama tau. Ia uso le tangata tua whaafine. Ia tua ngane o lono winga. E le ila se mea. O le a sopo tua o ia mawheso poa ia ni fina ngalo. Ia o ni tangata. Awa e a inga, tangata e pela o na iai ia le saunanga le ia taua. Ia whaaftei le tua. Ua maua ia le lao le lei. Ia e mawhai ei o na tafa le fina ngalo le whaalfitu le tangaloa. Ina ia ngalua ina ia mo meo whainga malofa te mkarasi. Ia tu upea le avanoa. Ia e whai ei filfilinga ale pa ia malmamalo le tu malo. Ia ai aso lantou sui. Ia e whai maawe fua i le vaenga i o mea tau upu whai o malo. Ia il malai tia whau. Ia o le tale tule mal wha alo le ataua. Alo, whaatai, Teleiai, Teleiai, manino lava fo i ia. O maru a i whale teu lava fo i lau tau vale lei o tau masani ai. Ai, sa te tau ona a ami ia le tātou so ia pau ta whaonga o lupe. E sau e malanga ma pau le whaafeao lau e whionga le ri o a inga i le malanga leo lo o whanga solo nei. Ai, e lau whionga le li fo mai a whai wa masani upo whai o malo ma tunu i whafo. I le mea le na sau nua fo i eitu le epala tau i o mene i o i tua. O whaalawi loa e malanga whaatasi ma o sori e tuai ele ma sori ia tupua ma malai. O mea papalangi. A o le a soutali tanunga i lau filosofia o le tāua o le malanga i tua ma tatala le tō wha e wha lolongo i ai ia Samoa. Ia ma ao mai fo i le tō wha le atunu. O te le tonu il finangalo tu le epa. Silsila le a taua vane il whaafonga le tonu. Wo leva na whai Amerika Samoa ia mene i o whalawi loa. Ia mai o whalawi loa e whai no whoanga e a ngai atu iei le tonu i le telo tausanga u mawai. Ia talu mai le awhi sa lau fitu ina ua mata ia le ulua i pālota o sailinga tofi o le kovana ma le lutena kovana. Ia Amerika Samoa wha pe foi ia le whaipule
i le laumue Washington e whaatino lava ia whaalau i loa sui tau wā ia whaatasi mai lātou e ofi i le mauta o sui ia whapea foi filfilinga i le mauta maualunga i le senate ia mai ina ua whaatala noa la le mata upule nei le vaenga whai o le whaatautua le tua Samoa tasi ina ia ngā ia whisila whai mai tu malo umalawa i 5 futasi o Samoa sa outalia ina i le talitonunga le nei o le ava noa le nei e mafuta ai le vaenga whai ia whapea foi ia sao whainga o fio anga malalwhanga ia maso se tangata e le ngata o le ava noa e whaaso ai le na vatau ia ai o le teimila foi le tasi e mawhai e o na maifina ngalo le atunu e fesoasoani e fautele ia le na vatau o le vaenga whai mai o le ava noa le lea le ataua e mawhai ai e so se tangata ona maua so na fina ngalo e whaai loa le vaenga whai ia nisi o mata uputu ngalo a fia ile tu malo ma mawhai o na whaatalatala noa i komiti sa ili o le vaenga whai e whau wai so se anava tau i so se vaenga lava o le ati na enga o Samoa ma lala fo le naia lai ona o langolango ina ia road shows ma whaalau iloa ona o le mafutanga manai o tātou tangata ia ma maua le ava noa e whaailoa ai le tō wha ma le wha tō wha la inga ia ona fesosani foi lea i le anavatau o le vaenga whai e mawhai ona whai ai lo lātou finangalo ia mai ai le tō wha ma le whautanga ia ona whau whaatasi lea o se mata upo e au ngā mo le atunu mo le anga iluma. Lo whautai i le whasoa fo i lau fionga le ri fo mai. Teleiai i lau mai tau e ese le anga le lei o tangata i le teimi tau te ulu whale ai, le usu a lele. Mai ala i o le alo i whaalolonga. Whai o le whaaloalo mai o le nuu, male i tu malo, o tau a inga i le laitu, a o le liu o tu fo i o le te fono o malau tau i tu. Ia ma whapena fo i ona wha i le alofa o le tātou wanga nuu, ma le tū maleanga, o le whaivo whaaloalo a o le whaivo pule. A le reciprocity o le reciprocal concept o le tātou, o le tūmaleanga i whanua, lea sa mai tau lea tunu o whaatino fo. Sa mloa pefta lai fo i lea vaenga tā ua ma le mātungo fie. Lea taua lesi lea moto tau ave le fionga le taitai le sunga laule le male toa le upu lea, whaitaulanga. Whaitaulanga la iai, e whaitaulanga leo whainga aluanga lea tu. E lei sesi tātou te whaitaulanga iai. A wa suli e mawheo i o le tala le lei. Ia le lawa e maua ia tātou upu whaatula, whale sa veriste. Ia o suli o lea tua. O lona winga, tātou te whaitaulanga i tangata i, o le tātou whaitaulanga le na i lea tua. O le mafuanga na i silsila tua i lea tunu. Ia ele o mea vui e masani e tō whalmanono li le ataua. Au mai ni lo e watu ni lo, le ai. O le tātou whaitaulanga i le atua, le mele na whai nei el vaenga wha upu whai. Ia ona o le maa au foi ma le milusia, le urufio au ma le ngā pātia o le tūmalo. Ia silsila foi. Ia o ai le vaenga wha upu whai ua talai i e talanga tāu le tunu. O i e sa tō whai mota o te pa au ma ainga, o i e sa moe na i laua whaitaulia. Ai a ia whale uponu te tofi o le tūmalo ma fionga. Leo te tala ona o leo sa valvali atu. Ia le vaenga whaapuvai, ele o nisi tūlanga le ataua. E sa valvali au mai le fina ngalo o i tūmalo ma le tele o afio anga. O feo ta oto ai le tōwha. Ina ia mawhai ona wha leo i le mote i te whau ma le whono uso a Samoa. Mo le manuia lau tele leo se manuia o se toatasi. E le whaapito ia manu ia se toatasi ia manuia. Ai salafa mo tātou. Mo le mela le no vai ina ua whaanga solo nei ia whaalau i loanga. E matua whaafetai le atu nuu i le tali sapai. Alona lua le ataua. Se le ai ma se sui whaaleoni na fia aitu lau whaafonga mai le tātou atu nuu. O le mea mo ia mal whaamaoni. Ana mwhaina na nase poa ato i tono la atopa ua na na. Ioi. A wa matua i whau masoloi le tele o tau mafa. Ia, il motu salafai. E mata utia le tali malo. O le mea sa awale ataua. So le mativa salafai. O le matua i tele o le tau mafa. O le wafai foi. Ia, tu lou le whaafongafonga le tatu. Wa umara ta fia ai. E si le peata i lua aso nito e la i e lesi aso. Awa le mea maua. Ia wa matua whala manawa o sui wha oli le matua i whau masoloi.
ia o le tele o tau mafa. O whaaloa longa ia le tūmalo ma le tele o awhio anga. E le ngate ina whaaloalo e le li tai au lusua lele ma le usu whaaloalo e ala i le awa usu lea. Le ua whai nei ma awa osa o se ngā pia mo le vaenga wha upwhai. Ia wa amatan ta tala tonga. Tonga tala nta. Nai te si le fia le atu wele sona tala me nei o tonga. Ia o ia o le malo. Ia atoai ma le tele o whaaloalonga ma ta inga asua. E matua mo momo le loto. Tua mo momo loto. Wa ole me moni a mal fa maun. Ia upu fo e masani ia falali. Se wo ta fia falali li fu aisa. Wa mu a tole me. Yoi. Ia ma pe or sisinga fu ole mele fa ele aisa fio anga. Pe fo lingo se fa tau vanga le mele na fa ni. O nai te loi. Le tali sa pai le tato tunu. Ia ole fa la wi lo al va nga fa fa. Ia o po ai masani tato le ia tu. Fe mai foi o sa va io motu sala fala ale voto ata iloni so le sa va io motu fai me ma fai ali e ma tua mata utia fai nga sa va ilanto ia o la ule na ma tau il matunga wenga fa tu mo sa fai sa na fai e ese le tali le leia ia o le ta mil sanga ale vaenga fa fai le lua vai so mo ia fa tasi matu manga le tato tunu ia o le na mafai ia ona whaaloalo mai ai le tele o tātou i tūmalo e luas fulu. Ia i le motu i salafa i whapefu i tātou i tūmalo e tonsu matas i le tātou motu i tūmua mal whaaloalo. O i na pe e toi whesilingia e lo mafo whau. Le mea fo le whesiling nei ma whai mai e mātitiva Samoa. O whea o iai le mātitiva o Samoa. Au tō sila le fia se furu wafe tā la o tupe o le se leni pa ia o le tonga e pene. So le ematua matautia lava tūlanga sa o iai le whaasoa le tunu. Ai, lau fionga le li i fōmai. Pesa e whaafonga i le i tu malo, ma le i tu malo. I sa vali e sa unroa iai le au whainga luenga le tua. E tau nu watu wa leva fo ina tā pena le whaife au. A o sa vali e momoli mai. E mana wa ina e ana au na. Oka le matautia. E matuai vasanga tutusa ma le whamoe o le malanga tuai ia. Lasa u saikolo i le. And what's your take on preparation for your tātou whaife au? E moni le saunanga le ataua. O le melna sa au whailo le te mosola e lei o na tā ua le whesila whainga le a le vaenga whai ma le tu malo. O tāpenanga a le whainga aduenga. Ia e whai asi maua lunga o le fuatau lunga le o iai le tāpenanga le whainga aduenga. Mai atono se tasi foi lea o avanoa. E au mai ai ia se tima inga whaaleanganga. Au mai ai ia se mana vanga e fautua ina ai ia le vaenga whaapufai e le tāpenanga leo lo whaia nei. Ia ma le taua veina o le whainga malo pea whaapeto mai le pule le tunu. O le tā uala le nā le a taua o mene o whaalau iloa. A wai le ngata e whaamua ia le tua ma le au whainga luenga. Ai maua fo i le avanoa o whengainga tau le langi o awhioanga. E mo moli mai ai ia le tō whawha le tua. E avea ma nawa tau wha le anganga ia mo le awhionga le te whono whape fo ia sui whaolio liuma. Ina ia tau tuana. Po whea lava e anga ia le sa ilinga maloa le tunu. Lea ia matau ai le tua ma le finangalo le tua. Ina ia nofo fi le musa moa i teimi whape nei. Ia ma teimi e so wai i le sa ilinga tofia sa moa mo ana upwhai. Ia mai ole mea moni lava. E moni le leilau saunanga a le ataua. E se lava foi ia le langona i le whaalongolongo i le tāpenanga lau whainga luenga o i nā i loai. Ia e leo tiuta mala foi lau whainga luenga i le lātou foi tiute. Ato ai malo lātou ngā luenga e whai teimi uma. A wā whai o le whi aule leo lo whaasoa e leo whainga luenga i a tātou whaalau i loa. Ia au te tōma natu le whi au fola. Leo lo lātou whaatinoina i aso uma ma teimi uma. Ai me se lava sao ninga i lunga le pule la ma le fata le tua e mo moli ai le finangalo le tua mo le manuia o tātou tangata. Malo sao loa e lau fionga le e li fo mai tā ua tele wa mena sa fata ua i lo uloto. Ia awalu le savalinga le nei.
au te vava ai ma pu maua I sa vali ale au whainga luenga. E re ngata nao ngā mo I la tau sa vali ma le nuu atoa. Ai whapena fo I le au whaafofoga I so se tafa o le lalolaki. Teleiai, ani mea o e manatu o te tau na wha le leo lo I tu maloa, mai se le wha le lua o samatau ma whala la tai. Le taua ma le saunoanga ma vane fo I le tanoa wha lele. Ia, wa mai ona o Talanoa I se tamai folsanga po lava sa whai I le wha la wilo I se o tu malo. Ia. Ia, e lima ia mo meo bullet points fo ie. Pe a wha pe to ia le pule le tu malo I le pa ia la ingatawa ana wha pe fo sa wha inga ia le unmoenga I whai ia uma au ona. Ia, ia le fono uso Samoa man malai fono I te whau. O le memo mua. O le toi wha le leia le amato e vatu ia le mauta ngasi. Ia, o asto ia sa vea. Se le mana ia le whalma isa le afio anga o si ufanga. Mai ele ngata ina lai titi ai le awha ingo tangata ngase. Ia, ase ia se wala au ia le tuam wha mai anja na ngalwang. Ase, lang fui la talata le whalma. No winga ala vea tangata pe o le mele sa no iai o tangata sa iu te le vau wha isa na ngalwang sa ulo itai whai Tanoa Ava ai sau tu ia le vai se ma. Ia, na tu ia sa ulo le whalma. Ia, le mele e ma maulu moenga lo no winga. Ia, e la vali tu ia le au le si. Ia, e te ia ua luatu a la sa tala noa fia na fia lona lua. Ole toe ngalue ina la ia leo ele o le tu malo tele ele sa ele sa fa ia le telo atina ele ste tausi na si le fia le tanto tunu ia a fa ia le toe fa nga ina ia fa intar sanga le tu malo a mai toe ngalue mo fa tu ma wina o le tamau a inga foi le tunu ele ngata o le tua vau ia ai fa pe fo ia le tua au ia I fa ngotanga wa mena tele na tua ia le tu malo lon tolu o le fa ta u a onga te leo te me fa ia utala o te manatu ina lava ia le me va le upusi ia le president o Barack Obama o malo America ia o onga better education makes better nation ia o no winga ale le ia onga le lengi ia ainga le le ia mo me kalesia le le mai tu malo ia mai pe o le pule lo na tolu le na lai a nga ia se ma fo nga afa pe ai to le pule le tu malo e fa ia o malanto o una ia o le mea mua lea ia tutongi pile o tamaiti aonga le ia taua e tutongi loa e le poloketi 2 miliona lea wa le 2 miliona le poloketi o le nawa tau ale vai anga wha upwhai e le te tauna to e se tamiti te whea lua I solo le tu malo tauna o ma tamiti lea aonga fia wa ai o tamate mo meo o alo mawhanau le tu malo ai whai whi au whai aonga wa umatu ai ngamatata ma so se wha tufunanga ese au ngā umai tamiti o le tu malo ia le lonfa ia o le tamawhaile o mo meo tāleni, ia o mo meo o afo I o mea fia, ia tangata peo tālonga. Ia awa al mea moni amalwha maoni, se wo tele, pe lau lea fia angale nei o whale lātai. E le eise nu o e sili ona afoi. Ona le leia lo wa tangata pe o le matou nuu I whalata I le ia taua. Na le paua le nuu e pole el matou nuu. O tō nuu I manono. Io I wha anga tamelitai. Ai te sila fia el matou nuu I whalata. Ia. O longo ata la sa vale el file mu. A o mai foi lai mo meo kirikiti. O le matua le leia au le matou le vai pousa. Ia le au soso ese. Ia au voi e tau au tama. Ia. O au ni e masa o no winga. Le tele ia mo meo taleni. Ia e ala I ta alonga ma wha anga tama. Ia o le vaenga lo na whana, o le me mulmuli. Ia o infrastructures ui el malo, whaunga o wala papam talingadu, ai maise lava. Ia o le swa vai le matou afio anga yu te mata autu. Ile le matou isa matau ai ta ele le paipatu lo, wha fong mai le tunu, I te whoa ai le iatou. Ia ai peo sia matou nu yuta. Ia o la lava whai matau wha pena le swa vai. Ia mai o vaenga te tele ia lima, wa nga ia se mafau whaunga pe afa pe tole pule le tu malo. Ia o le a whai ma priority o I wha mua iai ia se va ai ia pe a wha pe o whea ia nga iai ia le whai ngā whilwhilinga lo tātou tunu ma le wha alo. Malo, tā ua tele, mai e lisi bele no a poa mai o na sa e manatu e te tau na whaia se malai ta alo. E wha ingoa I le tamo tu au wha sa valu stadium.
ia o la le tonu ale ia taua ia se mea fa pena ia e fai foi mamoli mau ia o alo ma fa na wale tunu o wai le to po male se o tele yo tama fa na wale tunu ni me o la kapi mori fa zavalu au mo to o vaenga tini vaenga male to tele ule ma fa no to la wina la to suafa tama fa na wale tu malo ia fa afetai ia le tu wa la so le ia taua ia le po la kapi u le malua la au ta mo ta fa fa mai moku o e wenge i mau tato ia ai fa aftai le tu ia wa mo fai ona ia ta le ni alo mo fa na wale tunu ia e ma fai ai on na ti na ia e tau ai fo ele ngato le tu malo ia e fa pelo tato tunu o Samoa alo fa tai te lai ta u tele be wa nga ia ile tatu tele doa ma fa manatu fo i wa lai fa fonga Samoa atoa ia ma ele ngata i Samoa fa pena fo i New Zealand nei wa ve ma ingalo na lua o le tatu o tunu ele o fionga le fo mai langa o le sa faitio nisi o tangata ile malanga ato la auli male au va o le fa tu ile tu Samoa o tasi anga i tuila manu asi o tatu ai sa oi le fa mtalanga i tua ele se fe au mai le tatau o na ola auli ma le fasti i tutuila o oe o la fionga le te fa mautu ma sila la le taua o le anga i pea o tatu tangata mai le motu i sifo e fa wau o tatu so tanga ma au malu mai foi manong yo le tofa ai la to o lo ala ma papa au o le te le so tanga ma sani o no atu i sifo la so tali tonunga yai i le ma ftanga wa le la fatu le la tal na foi mai ya la uli ma i le lua fe le lus futas ato nu watu ya e atu le pa ai tali yo le plesteno se na tele fionga atu aulo tu le pa fato ai lo mal na matou e sau le la tu titi matou fioti la uma le lang la le ta ua i la filosofia ole so tanga le la fionga le forma ele to e poma le ele to no i so tanga o tu mo mo pule fa pe foi falsefulu mal motsa iela o manino mamala malama i o tatu so tanga mai o le faitau a fai lesa fai el malo Amerika i Amerika Samoa le lua fe luas fulu le ataua. Sa faitau i nai le fai numera e fast fulu i vafe i va se lau tangata o loa lalam papa ao i Amerika Samoa. O le fast fulu i vafe mon tupule. E faulinga mai le faitaunga le na fai. E onus fulu 5% o i la tau sa faitau ina. O matua uma e to lua sa fana nau i fafo atu o Amerika Samoa. O le luas fulfa pasene, e tasi le matua na whanau i tutuila, mamanu po manua. Tasi le matua na whanau i fafo atu o Amerika Samoa. O le se fulu tasi pasene, o matua uma na whanau i tutonu o Amerika Samoa. A whafafonga la Samoa i le whaitauinga o tangata ia mai Amerika Samoa po le census leo 2020. O i nae ta ua tuai. O le mata upu lea le meta o le in-migration ma le out-migration. E faulinga mai. O le alava e faa tupu tele ina le toa tele o tangata mai Samoa. E a ngai Amerika Samoa. Ia ona le toa tele o tangata mai le motsa ma le falsefulu. E a ngai Amerika. O lona winga la. E le whaititia leo whaingo tātou tangata mai Samoa ia ngai i Amerika Samoa, ma vea i Amerika Samoa, ia o le no whanga lona lua le pe na e whatu sei na ia New Zealand i tangata ia ngai mai Samoa. O le so tanga la lea, i le telitonunga o le teitei fono, masui whaavai o le whatu tua le tua Samoa o tasi. Nā lai on na whatau nul malanga lua afe lua, ma ngai i Amerika Samoa, ono vaenga ia lua muamua. Ia whaeloa ia Amerika Samoa, e amana ia, ele vaenga whaupufai. O tato uso, ele falsefulu ma le motsa. Lona lua. Ia whaeloa o tato tangata Samoa umalava, mai Samoa. O loo whai ngā luenga ma ngā lulue ma lalam papa au i Amerika Samoa e tā ua o tau umalava. Ile vaenga whaupufai. Ma lala foi le nai na utau nul vanga whai lua felus fulua. Na mua lava nga i asi alo ma whanau le atonu leolo ngā lulue
i le tātou company o le staki se la talata i le whaafe o i lātou. Ia, ma tele lava o teimi e manatu nisi e peise i e vai mau alalo i le tātou company i Amerika Samoa peitai. O le company lea. Leo lo ngā osi ai ia le tuna numera tasi lava i Amerika ma le lalolangi atoa. Lea lai ona sao noa le tele o kovana umawai Amerika Samoa e lua lava exports Amerika Samoa. Mua o le tuna. Mai le tātou whalei al stakis. Fatasi ai matamalaka pifa Amerika. Fo i lea tutuila leo lo ta alo. E le tātou National Football League i Amerika. E tā ua la le vaenga lea taua vaene le whaafonga le tonu. O le ala fo i lea lai o na manatu. Ia ngai pēa i Amerika Samoa le vaenga whaapufai. E le ngata o vaenga i e lua sa au tā ua. Ai fau ai o tātou sotanga i le vāo Samoa ma Amerika Samoa. Ia ona le tusi e se Amerika Samoa le silsila teitei fono ma le tātou vaenga whaupufai o le whātou tua le tua Samoa o tasi. E te tau lava ona whau au sotanga i ma le vaenga la mulmule tau ai. O le tūlanga fo i leo le economic development na Samoa. Ia, e sauno so alau le male to. Ia, o le lata i o Samoa i Amerika Samoa na fitsuono maila. E te tau lao na fusi mai Amerika Samoa. O ne te le fo i le sao Amerika Samoa ia le atina ina o le tamaa inga o Samoa. Ia, mai o se no fuanga e tūlata i Samoa e whaingofio na ngai mai o tātou tangata i whaalewelave me whai. Ia, au tūlanga fo i o le tāla Amerika. Ia, e mau alunga. Au ina whaaliliu. Ia, e le toi tau silingi e toi titi whaatoluina ia le tūlanga. Na o le si vanga mulmuli al mele tsau noa ia le ataua. O Amerika Samoa le tasile nao a inga whaavai o a inga lusful fito le whātou tue le tua Samoa wa tasi. I vaenga umo le lalolangi. E au whee New Zealand, Australia, Amerika. Ia whaatasi ai ma le isi a inga i Amerika Samoa. Ia le sila ile tonu ile a ngai mai foi o sui tō tino o le vaenga langolango le tātou vaenga whaufai. E tā pena le whainga malanga. Wale e tau nu le whainga malanga pe o na moli mawina. Ia ai sa mo moli maile mea alofa a inga i Amerika Samoa e tōs fulu afe tāla Amerika. Ma wale valus fulu afe Samoa. Sa tu ina alo ia le teitei fono i lesto na i wamawai. Ia ma la fo te ta pena fo i Amerika Samoa e whaatali le malanga wale mea moni lava. Ia e ana i tangata lo mui whapea. Po ai whaatupea le malanga. Ia e whaatupe lava e sui whaolio la tau pase se fuwhanga na iai. Ai o mea uma lava i Amerika Samoa e whaatupe lava i le aingo le whaatutua le tua Samoa wa tasi. O loa lalam pāpau i Amerika Samoa. Ia le whainga malanga le tātou ainga pe ana whapea tau nuu. Mai whaatau nuina lava i se teimi ia pe asopo ele so i fua ma le ola ma tala whea ngai ma le finangalo o le atua. Ma ufo leo lava no e whale ai ma tai. O le whainga malo i Amerika Samoa le whionga le kovana ma le lutena kovana ma le kapineta. Ia whapea fo le whonga whatalai ma whaipula le mautau sui. Ia ai me se fo i o le whionga le presidente o le mautau senate. Ia ma senatoa ia o le whono whaitula whono Amerika Samoa. Malo whatalai pāu. Tā ua tele le tātou talatala ma wha malo sia ai o tātou sotanga wana o whai atu i le isi au whai polkalame lea na lātou tua ia le sunga le lauli ma le fast le ofua i tui la vai. A whai o tō winga nā. O lona winga wala tau o nā vese lora ma whalu penga o sua ma vai whanua ma Ioi, wa mera o iai pe a ova na wha vale valea tele ia mata upu e mai e isi au whai polkalame ia. Ia e wha whetai o le nau wha manino ma au waima pi ia mai i so uvai vainga i nai vai aso watua na iatu. Ai, tele ai, o le ala fuatu i lo i tu vai. Ia, e tā walunga baia le tātou polkalame o le tātou taimi le so ai langona le nganga wha whetai. Ua malo tia ai whanua i le nei aso, ia mato i ai le laulau o le tātou polkalame o le Tanoa Ava. I na ua awhio mai matala mai, au ma le whaaluana. Ia, lo i tumalo pele o whalela tai ma sa matau. Ia, e na ona tāru sanga antu le nganga maulalo ma whaaololo ma au atu. Ua toe nei o seanga o na whaatini la ia leo le matala langa pe upo e whai
ia i le matua uu ma le matua sa'sa'a ai alo latou faiva o i latou o fai o le tunu'u lenei ia oe peilava ina masani ai nei mea o fa'alaga mai ae upu fai o malo i le malai te fau ia o lo'o ina ia le tofā ma le fa'autautaga e le fa'atonua e lau pu'ata ma faiga e pei o upu e fai le motu o le'i ataua ne'i te ua totama'i le'i ataua i le tatou talanofu i upu o lona motu ia e le fa'atonua fo'i e le matapia le manaia ia ae na'a o le talosaga vaivai ia Teleiai ia ua leva ona tautua le tatou tumālo e lē tauvivi ia le tuli ona vai ae o le mea ala ai ona talo atu ia matoe fa'aololo ma au atu o le tautua le'i ataua e fa'auau pea leanga o le mea fo'i lena e ala ai ona tātatau o mea nei o tamatane le atoaga lava o le tamatau nai silafia le'i ataua o le tautua i le atunu e amata mai lava i aso fa'aifo ia o fa'aulutao o le va'a ia o tafani mamanu ma ia e tasi alo na taunga o le tautua mai lo i tumalo ia o nisi vainga ia manisi mea alofa le atua wa mai ia o te leo o iai paua leo le mea o leu te iloa e au ia o le apa fano o le solo fano tu lou whaafonga mai le tunu o le sae male i ofi e le ai asesi me tua ia le tumalo o le tātou whaiva o le tautua. Ai siri lena, o na tātou tautua i le atua, malana ngā luenga, malona fina ngalo, leanga o le tātou whai taulanga le nā i le atua. O lau te talo le tū malo, pa ia la inga taua ana, wha pe fo ia sa wha inga le urmuenga, ia toa pe le tai. Ta au fili umaya, ia matanto wolo pe le fua, ia whailau whai ngā filinga, te talo i le atua ia wha sopor so i fua le tātou i tū malo i le as freilo mua, le aso luas fulma leiva le masina le nei o au kuso, ia o lau te talo, ia tō mai le pule le tātou i tū malo, e wha awawa i pēr le tautua au le nei o lau tō au auna, ia ia upawhai o malo i le malai te whau. Ia mea ia tolu le ia tau e masanita ngata e o i le portiki, pa lota male alofa ia Samoa, mea mua le na lo na lua, ia pa lota mo le vaenga wha upawhai o le wha atutua i le atua Samoa o tasi, lo na tolu. Ia pa lota mo le wha antau waa, ia Teleiai Christian Ausange, e whai ma tantou awifua, ia i le malai tia whau. E vea fo ia le nei taimi e whaaftai atua i le tātua tunu, o lo e ma papa au iau te roa. O le tolu nei o aso lei ataua, o le mea monia, o matua sau alo toi fia fo i Samoa. E matua i malulu le tau. Ai a tonu, e a vea nei polo keti miliona, e le toi vala au maese tangate nei, e la fotu se fia, o le potau salata e au, e la fotu se fia, o le maliu le vaiaso lea, e la fotu se fia, ia o le wha ponga lesi vaiaso, ia po se wha fotupu, po se wha fotu le wha ulu ma le sao i matau. A tonu le polo keti miliona lea, o le amatua hati na ele le iei Samoa, ia o na file mu le leila ia leo tātou nei ia te roa. Awa o le mele wo uloa nei, ia o te le o nofo se tali malo, leo te nofo iu ainga. Whaafetai le atua, o le le tō mumu tangata o loo, e mpapa au ia te roa nei. Ia wa o le mele iai, e na telefoni mai nei ma avatu, Awa usau nei, e malulu le tau e uso e o tātou tangata e whalifai ngā luenga. E le ngata o le tau tua i a inga i nei, awa o le labo whai e ka le sia manu mawai, tau tua atu Samoa, e pe o le mea fo le whai e lisala elu te tala le wha malama ma tilo a ngā Jerusalema. E wha pe nā fo i tātou i nei, e le aise Samoa tulou, o loo nofo noa i nei, e tau tua labo tātou a inga i Samoa, ia ona o le anganga, e le mawhai o na avesea, mea sa soi fua mai ai. Ia toi tau tua ma tato e ka le si e nei. La lava ai ma le nganga lofa. Ia whaaftai tele mo le tau tua, iu tantou a inga whaaftai mo le whaavanoa ina o le nei taimi. Ia e whaafongafonga ma silsila mai ai le pōr kalame mo o mia le tato atunu. Ia le sunga ia le ataua. Ia ma le mantou nofo atu. O le whaaftai mulmuli. Ia, whaaftai le tātou wala leo le nei o le Radio Samoa. Fionga le purisili, ia, tūlanga whaalupe o le tātou wala ata le nei ma le ala leo. Ia, e silion whaaftai le fonga o le tātou Port Kalame le nei,
ia le sunga ia le ia taua ia po le fitalenga ia savea ia po le fionga fo ia le ulua ia le ia le fionga ia pesta langa whainga talo la tu a inga sa pesta ia le fiol matua ia le mamea ia tausi va tele le faututanga ia sa le mulianga o le lavo fa le ia taua ia te lia mali fielo matou sa vali mai le nei ia fiafi ia ono tulanga o le umalo mane me o fa lawi lo ai Samoa tu i lalo ma le toi va ai o matou wata ia ono tam fai e au ngani la tatou palota ai mo le fiafi le nei ia fa soifua ina le tatou tunu ma ia manuia le tapena atu mo tatou waso tapo ai atai au to fa soifua ia lalo va tai Teleiai ia le buenga mana tu ole ua fa e tu sivi e fiva sa tof si ai le titai tapo i foi le Teleiai ia pa ai e tasi ale vaenga ta ua leo te fia vatu doctor fai mai ai sau fautuanga amana i o le ia ta tau o le tangata palota ma le faa tebo kalasi ina ia aua le i faa fefeida le tangata le faa tino ino la na ia tau le palota e malosi le tulafono o le ia tau le palota le ia tau e vaene le faa fonga le tunu o le faa tumtumunga lea o anga mawinga faa temu kalasi mai so se malola faa temu kalasi ia e le whātau ana wina pe whawhewheina tangata pālota i lana ia te tau malona whaitalia. Liela. O whelava e whinangalo ai tangata e pālota ai o ai le sui tau wā e ave iai ia lana whātuatuanga e ala i lana e kisi. Ia e te tau na talia e i la tau o loo pūlea a whioanga manu i sao whainga. Ia whātasi e maso se tangata e te tau lava o na whāroa longia. Ia le whaatinoina o lea foi tū maanga whaatemu kalasi e lo ai tātou. Ai le temila foi le tasi e lo ai o tātou tangata Kerisiano moni, o tātou tangata Samoa moni. Tātou te whaalolongia ia le fina ngalo whaito tasi o tangata e ala i lana pālota ma le tui na atu o lana langolango i lana suitau wā e ave i lana whaatuatuanga. Mai o la una talo le atau vaene le whaafonga le tunu ina ia mawhai ona tātou whaalolongia, ia ai a tau tātou tangata e ala i le pālota, ia ma ia mawhai foi ona tātou langolango ina, po feta oto ailo lātou whinangalo o le mea tāua, ia tātou tō SAA i nu poto. Alo whaftai Teleiai a le uluenga, ia o te manatu o lea ua tāua lunga i ai ia le tātou whailo inga le so. Teleiai, Christian, Ausage, ia sanga ia le ai o le tai o mamana le foi fa fonga lo ainga ma lo i tu ma lo lala ma papa au ni sil nei ba te no i fafo tal tolu awa o le si au malanga le na lo tu le fast to titi bo le se lau tolu fu e malanga tu le fatino ino le lato palota o tangata toni o le matu o le tatu ainga no tu mo foi le stala toi fo i mai le ala o atu e foi le palota ia fa pela fo ilo sunga le ni fo mai fa te le lava so ni vai fo i le tatu fa soa ia ma ua ato ai ia le tulanga o le fa fonga ba le tapu inga le tunu ia mluia fo i o faiva tatu te felo i pea ia mluia fo sa pati i le aso tai au ai fa so i fo ia mo le terminate